Wat een impressionéiert als neien Europadeputéierten, dat ass dat risegt, de risege Betrib. D'Gebaier si grouss, da sinn 751 Deputéierten. An ech muss soen, wann ech an der Plenière sëtzen an ech kucken do ronderëm, Dat ass beandrockend. Ech sinn an der Commission économique als Ersatz. Do geet et ëm Finanzfroen. Dat sinn natierlech och Sujeten, déi Lëtzebuerg immens interesséieren. Do geet et ëm Steierfroen. Da kënnt Dir Iech virstellen, datt mat LuxLeaks war elo, ass nach ëmmer ganz vill Opreegung. Da geet et ëm Bankeregulatioun, ëm Fongenindustrie. Also dat si scho ganz schwéier Dossieren. An da sinn ech an der Commission juridique, dat ass meng Haaptkommissioun, wou ech Vizepresidentin sinn. An do, do, do geet et, dat ass ganz vast, et geet ëm Zivilrecht, Konsumenterecht, Administrativrecht, Dateschutz, Droit d'auteur. Also dat ass immens interessant. An dann interesséieren ech mech natierlech, ech mengen déi grouss Sujeten de Moment, dat ass jo d'Investissementer, wéi kënne mer eng Relance an Europa kréie vum Wuesstum, Energieunioun. D'Politik mécht keng Aarbechtsplazen. Dat heescht, déi, déi d'Aarbechtsplaze schafen, sinn d'Betriber. An dofir ass dat Éischt, wat d'Kommissioun Juncker elo proposéiert huet, dat ass en Investitiounsplang. Dat heescht, si soen, mir huelen elo An Europa ginn net genuch Suen investéiert. Dat heescht, Betriber, déi Projeten hunn, hunn et schwéier, fir u Suen ze kommen, besonnesch wann de Projet e bësse riskéiert ass. Also wëlle mer déi elo ënnerstëtzen mat europäesche Suen. Nodeem ech an engem Seminaire war iwwer Zukunftsindustrie, fannen ech d'Robotik eppes ganz Spannendes. Dat ass jo eppes, wat eigentlech elo eis Zukunft ass. Dronen si schonn iwwerall, Autoen, déi fueren ouni Chauffeur. Chirurgesch Apparater, Roboteren, déi do kënnen intervenéieren. Also et ass en immens vasten Domaine an do stelle sech Froe vu Responsabilitéit, Froe vu Standard a vun Normen. An dat ass elo e Sujet, wou ech mech eraschaffen a wat ech déi allermeeschten Zäit verbréngen ech beim Liesen. Well mir, d'Aarbecht vun engem Deputéierten ass jo fir Gesetzer ze maachen an an Europa ass d'Aarbecht vum Europadeputéierte Reglementer, Direktiven a fir dann kënnen eng Meenung ze hunn an Argumenter ze hunn, muss ee sech jo dokumentéieren an informéieren an dat ass elo de Sujet wou ech am Fong haaptsächlech dru schaffen. Dat ass, hei ass zum Beispill ee Buch iwwert d'Verantwortung vun de Roboteren. Also wat ech flott fannen am Europaparlament, dat ass, datt een eigentlech nei Sujete kann entdecken an dann och probéieren, zesumme mat deene Leit, mat deenen ee schafft, fir Léisungen ze fanne fir d'Zukunft.